Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганбеи Урыстәыла аиҳабыра рхантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Витали Муткои рнапы аҵарҩит иаанханы иҟоу афедералтә биуџьет аԥарақәа реихшаразы Урыстәылеи Аԥсни рыбжьара асоциал-економикатә усеицуразы аиҳабыра абжьаратә комиссиа азхантәаҩцәа рыӡбамҭа. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны аминистрцәа реилазаара официалтә саит. Урыстәылатәи Афедерациа ацхыраарак аҳасабала 110 332 000 мааҭ азԥхьагәанаҭоит хазы игоу акатегориа иаҵанакуа Аԥснытәыла ауаа знықтәи рызшәаразы. Анапызҵаҩу адокумент инақәыршәаны, 51 600 000 мааҭ дәықәҵахоит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалахәызи аинвалидцәеи, Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәеи иҭахаз рҭаацәеи знықтәи рызшәаразы. Аԥсны афинансқәа рминистрра арбагақәа рыла знықтәи ирзыршәо аԥарақәа Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәа рхыԥхьаӡаларҭақәа рахь инашьҭхоит ҳазну амза нҵәаанӡа. Егьырҭ акатегориақәа ирыҵаркуа ирызшәахоит ҳазну ашықәс нанҳәамза алагамҭазы. Убри инаҷыданы, 57 732 000 мааҭ дәықәҵахоит ҳазну ашықәс азы асоциалтә зҵаарақәа рыӡбаразы, 14 автобуси, атехника ҷыдақәа хәбеи, ацхыраара лас амашьынақәа ԥшьбеи раахәаразы. Аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аилак ахаҭарнакцәа инарыгӡо аусурақәа рзы раҳасабырба иазыӡырҩит Аԥсны ауаажәларратә палата алахәылацәа реилатәараҟны. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны аҳәынҭқарратә аԥсуа бызшәазы ирыдыркылоз азакәан амч аиухьеит, аха уи аԥҟарақәа макьана зегь рықәныҟәаӡом. Уи ус шакәу арҵабыргуеит аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа. Ирыдыркылаз азакәанқәа ыҟоуп, аԥҟақәа. Аха аԥҟа бзиақәа ирыдкылоуп, уаԥхьар иубоит, ари уаҳа анҭахым аҵакы шамоу, аха иара азакәан анагӡара ақәныҟәара ҳзықәымныҟәеит. Ауаажәларратә палатаҟны иаԥҵан аԥсуа бызшәа арҿиара аус шымҩаԥысуа аилкааразы акомиссиа. Уи напхгара азиуан апалата алахәыла Рудик Алшәындба. Иара иазгәеиҭеит абызшәа аныԥсыҽха ишыԥсыҽхоу акультура аҿиара, аныӡаара амҩа ишаныло жәытәнатә аахыс аԥсуаа злардыруаз рҵасқәа, рқьабзқәа. Даараӡа ҳгәы иалоуп, даараӡа гәҭынчраны ҳнаҭоит иахьа ҳаԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа. Ҳара иаҳдыруеит ҳаԥсуа бызшәаҟны ишыҟоу азакәанқәа аԥсуа бызшәа аганахьала, аха уахәаԥшуазар, аха еидукылозар иахьа уи даара аус ауеит ҳазуҳәаратәы ишыҟам аабаратәы ҳаҟоуп. Ауаажәларратә палата алахәылацәа еилыркаарц рҭахын абызшәа арҿиара аҭагылазаашьа зеиԥшроу, абызшәа амырӡразы ресурсқәас иаҭахны иҟоу, аԥсыуа бызшәала аусмҩаԥгара шеиҿкаау. Аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы ахеилак аиҳабы Баҭал Ҳагәышь имӡеит, абызшәазы ирыдыркылаз азакәан макьана ишахәҭоу еиԥш аус шамуа, уи зыхҟьо ҳара аԥсуаа шҳакәу, аԥсуа бызшәала ишымцәажәо ашкол хәыҷқәа, ахәыҷбаҳчақәа рыхәҭак ракәзар, дара рышҟа иныҟәо аԥсшәа здыруа ахәыҷқәа аамҭақәак рышьҭахь аԥсышәала ацәажәара иаҟәыҵуеит, уи зыхҟьо амзызқәа иахьанӡагьы аԥыхым. Ауаҩы даԥсуазароуп ҩнуҵҟала, иԥсшәагьы ыҟазароуп. Убысҟаноуп аҳәынҭқаррагьы ахаргылатәуп, убысҟаноуп ианыҟаҵатәу. Убас иҟақәоу роуп инагатәу, гәыла, шьала, ԥсыуала зегь злоу. Аҳәынҭқарра аҩнуҵаҟа аусеилыргаратә шәҟәқәа зегьы аԥсышәала иҟаҵатәуп. Урысшәала ишыҟоу еиԥш, ԥсышәалагьы. Аԥсуа ҳәынҭқарраҿы аԥсуа бызшәа ҳәынҭқарратә бызшәоуп ҳҳәазар, уи иаанаго аԥсуаа рымацара аԥсшәа арҳәааит акәӡам. Игылоу аҿар абри аҳәынҭқарра сатәылауаҩуп ҳәа игәы иаанагозар, иҭахызар, аҳәынҭқарратә бызшәа идыруазароуп. Нас уа иҟалаӡом, министрс иҟало дарбану, даԥсуоума, даерманума, даурысума, дызмилаҭ, аҷҷаҳәа аԥсшәа иҳәозар, аԥсуа культура идыруазар, атрадициа идыруазар, дызмилаҭу аҵак амаӡам, еиҟараны аԥсуаа ирывагылароуп ҳтәылауаа зегьы. Ус анакәха, ахәыҷбаҳчаҿы инеиз аԥсшәа иҳарҵароуп. Аҩбатәи абызшәагьы имазаат, аурыс бызшәа, англыз бызшәагьы иҵароуп, иахьатәи адунеи аҿы хбызшәак раҳҭароуп ҳхәыҷқәа. Баҭал Ҳагәышь убасгьы иҳәеит, ҳара ҳконституциа инақәыршәаны аԥсшәагьы аурысшәагьы ҳәынҭқарратә бызшәақәаны ишыҟоу, убри аҟнытә аусмҩаԥгара еиҿкаатәуп аҩбызшәак рыла, аха аԥсышәала аусмҩаԥгара ахьеиҿкаау аминистррақәеи аусбарҭақәеи рхыԥхьаӡара акыр имаҷуп. Ицәырҵуеит азҵаара, иаҳԥырхагада ҳәа, ҳара ҳауп зхы иаԥырхагоу. Баҭал Ҳагәышь иазгәеиҭеит Уельс ишыҟаз аԥышәа аимдаразы, иҳәеит уаҟа инхо зегьы рхатәы бызшәала ишцәажәо, иара ҳәынҭқарратә бызшәаны ишыҟамгьы. Убри аан дара ирдыруеит англыз бызшәагьы, аха уельсаа рбызшәала ицәажәо иуалафахәы еиҳауп зхатәы бызшәа ззымдыруа раасҭа. Убригьы ҿырԥш бзиоуп ҳара ҳзы. Ахәыҷқәа ракәзар, ахәыҷқәа ашкол инҭало, альготақәа рымоуп. Аурыс бызшәа удыруазар, 1000 доллар ршәозар, 500-оуп иршәо. Аусура иргозар, абас иаахәаԥшуан, абызшәа удыруазар, ҩбызшәак удыруазар, аурыс бызшәеи англыз бызшәеи, 2000 доллар урҭоит, 1000 роузар, 1000 зауоу англыз бызшәа заҵәык здыруа иоуп. Ажәакала, ухнеиуазаалакгьы, ушьапы хеихугозаалакгьы иара абызшәа адырра иуцхраауа. Апалата аилатәараҿы уи алахәылацәеи абызшәадырҩцәеи рзааҭгылеит аԥсуа бызшәа арҿиаразы ус нагӡатәқәас иҟаҵатәуп ҳәа ирыԥхьаӡоз азҵаарақәа. Даур Инаԥшьба, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Иԥсҭазаара далҵит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Аԥсны Афырхаҵа Беслан Гәымба. Аибашьра ианалага раԥхьатәи амш инаркны иахьа уажәраанӡагьы ар рымаҭәа шишәыц ишәын. Аиааира ашьҭахь ақырҭуа террористцәа ирҿагыланы имҩаԥыргоз аоперациақәа зегьы дрылахәын. Арезервтә бригада командаҟаҵаҩыс дыҟан. Даҳцәыӡт аибашьҩы, даҳцәыӡт аҩыза бзиа, даҳцәыӡт аԥсуа хаҵа. Буза Гәымба аибашьра ианалага иара дақәшәт абри адесант анхыҵуаз, Цандрыԥшь аганахьала убра дрықәшәан, убра аԥхьатәи аибашьра ахьидикылаз убра ауп. Уи ашьҭахь нас Гагранҭа Дарцәы диасуан Гәымсҭатәи афронт аҿы, далахәын Марттәи ажәылара. Буза игәра ргон зегьы, Буза аԥхьа иҿанынеихалак зегьы ишьҭаланы ицоз убри азы акәын. Ииҳәоз ҳәан. Буза мыцхәы дцәажәаӡомызт. Иара адҵа аниоулакгьы, длатәаны идҵа цқьа иааҭҵааны, иара ихазы иааилкааны иҟоу-иану, нас инаганы, дызхагылаз раԥхьа днагыланы иманы ажәыларахь дцон. 70 шықәса дшырҭагылаз лыԥсҭазаара далҵит Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы Агница Иродион-иԥҳа Кәыҷбериа. Зыԥсҭазаара зегьы аҵара-ааӡара иазызкыз Агница Иродион-иԥҳа 34 шықәса аус лухьан Тҟәарчалтәи ахәбатәи абжьаратә школ аҿы афизика рҵаҩыс. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь лыԥсҭазаара аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рҟынӡа актәи, аҩбатәи абжьаратә школқәа рҟны рҵаҩыси ақалақь аҵараусбарҭа аинспекторси аус луан. Аҿар реиҵааӡараҟны лылшамҭақәа рзы, 2016 шықәсазы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусԥҟала Агница Кәыҷбериа илахҵан Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа аҳаҭыртә хьӡы. Лыԥсҭазаара зегьы азкын, хамеигӡарадагьы аус азылуеит аҵареи ааӡареи аус. Ԥсабарала ирҵаҩыз, зыԥсҭазааратә мҩа зегь гәык-ԥсыкала иазнеиз аҵара-ааӡаратә процесс лакәын лара, аԥсуа ҵасла, ламысла зыԥсҭазаара мҩаԥызгаз рҵаҩын Агница Родион-иԥҳа. Уи лааӡамҭа цәышәпаҩык Аԥсны аҳәынҭқарра еиуеиԥшым аҭыԥ дуқәа ааныркылоит. Рҵаҩык, ааӡаҩык иаҳасаб ала еихалҳаз ахьӡ ҿырԥшыган иаанхоит изызҳауа аҿар рзы. Ирацәаҩуп Агница Кәыҷбериа аҵара азырҵаны аԥсҭазаара мҩақәылҵахьоу лоушьҭымҭацәа. Урҭ иахьа гәыблыла дыргәаладыршәоит. Ҳара, лоушьҭымҭацәа, анык еиԥш бзиа даҳбон, дагьыџьбаран, дагьыхаан. Патугьы лықәҳҵан, патугьы ҳақәылҵан. Абар, ашкол ҳалгеижьҭеи 39 шықәса ҵит, аха иахьа уажәраанӡагьы ҳаибабон, данааилак, шәҭаацәара шԥоу, шәа шәышԥоу ҳәа есқьынгьы ҳахьӡыӡаауан. Аҵара шаҳлырҵоз, еиҳарак аԥсҭазаара иатәыз далацәажәон, ҳшаҟалаша, аԥсуара шныҟәаҳгаша. Акыр шықәса зхыҵхьоу амҩаду аҿықәқәа рҿы игылоу аевкалипт ҵлақәа рымахәқәа хжәаны иахьрықәҳауа иахҟьаны лассы-ласс афымца цәаҳәақәа аԥхасҭа роуеит. Лашарада иаанхоит ааигәа-сигәа инхо ауааԥсыра. Убас еиԥш иҟоу ахҭыс ҟалеит ааигәа Каштака аҳаблаҿы. Уи аҭыԥантәи ауааԥсыра ирызцәырнагаз ауадаҩрақәа ртәы ҳкорреспондент Наала Чхинџьариаԥҳа излархиаз анҵамҭаҿы. Гәылрыԥшь араион Каштак аҳабла аҟынтәи аԥхынгәы 16 ауха асааҭ 10 реиԥш Амшын Еиқәафымцамч Гәылрыԥшьтәи афилиал ахь аҭел иасит, афымца цәаҳәа аԥҵәара иахҟьаны, 10 ҭӡык инеиҳаны лашарада ҳаанхеит ҳәа. Уи ауха аҭыԥан аус зуаз афымца усзуҩцәа ирылдыршеит аҩнқәа акык-ҩбак рыда егьырҭ фымца лашарала реиқәыршәара. Шьыжьнаҵы иаанхаз аҩнқәа рахь ииасит. Абри ижәбо аевкалипт ҵла хәышықәса раԥхьа амашәыр иахҟьаны ибылхьан, акыр шықәса рыҩныҵҟа уи абаара иаҿын. Убас иацы икаҳаз амахә афымца цәаҳәа иақәшәеит. Уи иахҟьаны аҩнқәа ҩба лашарада иаанхеит иахьа уажәраанӡа. Ааха зауз афымца цәаҳәа шықәсқәак раԥхьа иԥсахын, аха ихжәаз аевкалипт амахә анақәҳа иԥнаҵәара амуит. Аиԥшьра ахьаҭахыз иаԥыршьит, иаԥырхагаз амахәқәа хырҵәеит. Иҳәатәуп, Амшын Еиқәафымцамч Гәылрыԥшьтәи афилиал аусзуҩцәа ас еиԥш амашәыр маҷқәа раԥыхразы мчыбжьык иалагӡаны аусурақәа маҷымкәа ишымҩаԥырго. Ҳара ҳраион аҿы даара ирацәоуп аевкалиптқәа, афымца мҩангага цәаҳәақәа кырџьара иаҵысны ицоит аевкалипт. Аха иаха ари ҟаҳҵартә аҩыза аҭагылазаашьа ыҟамызт, ауаа иаанхақәаз ҩба-хԥа ҭӡы алашара рымамкәа инхеит, аха иаха ҳзаҟамҵеит, иахьа урҭ, абарҭ зегьы еизганы аусура ҳаҿуп, даҽа сааҭкгьы ҳадхалаӡом, зегьы алашара раҳҭон. Аҩнқәа ҩба рыԥшәмацәа ауха иҟалаз амашәыр иахҟьаны ирцәыблыз абзазаратә маҭәахәқәа маҷӡам, дара ацәшәоит ари аҩыза ахҭыс еиҭаҟалар ҳәа. Избанзар, амахәқәа ҩаны игылоу аевкалипт уақәгәыӷыртә иҟаӡам, зегь иреиӷьу уи ашьапы ахҵәара ауп ҳәа ргәы иаанагоит анхацәа. Аха уи даҽа зҵаароуп. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа ашьыбжьышьҭахь ақәа леира алшоит, уахынла 17, 22, ҽынла 24, 30 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 25 градус. Абри ала амш еикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.